Où squatte tandem Catilina? Jusque à quand, Catilina, s'indignait Cicéron, qu'il croyait pas. Ouais, jusque à quand subira-t-on cette tyrannie de l'écoutant, muet, toutes oreilles devant, cette posture passive qui enquiste notre présent, quand sous la voix de l'autre, nous gâchons le meilleur de notre temps. Tôt formaté à écouter on a été. Prise d'otage, sans règle ni GIGN pendant notre scolarité. Pas tous, bien sûr, mais ces profs poussifs accrochés à leur tableau, qui n'avaient même pas le petit cul sexy qui aurait rendu ça rigolo. Le cheminement de tortue, des aiguilles à ta montre. Allez, déjà 30 minutes, non, que 7 minutes écoulées, t'es bien fait. On tient, on se contient, on écoute, on attend l'examen. Ce fameux bac que quand tu le passes sur l'autre rive loin du lycée, tu retrouves le même tourment. Toujours des cours, encore des enseignements, pour ensuite de ton boss ou de tes collègues subir le boniment. T'as 2 minutes? Ton collègue de bureau t'agrippe tes lunes sensu pour te déverser ces états d'âme qui te tuent. Oui, te tuent, car tu meurs sous cette avalanche de mots qui t'étouffent, ces vampires sonores qui en rafale te bouffent. Plus tard, tu prends un verre avec une amie qui ne va pas bien. Livide, le regard qui ne voit pas, c'est ton écoute qu'elle veut, toi t'es rien. Perfusée à ton intention, elle déverse son malheur sans prendre la valeur de tes précieuses heures à fond sacrifiées, sans pour que t'en sois pour autant remercié. Les gens adorent parler d'eux, surtout quand c'est verbeux. Ils s'étalent, ils se vautrent. Normal, il y a plus de place quand c'est creux. Toi, tu luttes contre le sommeil, car pour te tenir, tu t'es mis en mode veille. À moitié présent, carrément absent, tu survoles le dîner en ville où le fanfaron qui truste la parole se donne le beau rôle. Il déblatère, coupe, occupe et saoule. La tablée, forcément doublement saoulée, le trouve cool. Quel talent, ce mirliton! Ah, sûr qu'après vous avoir tous bien pompé, le voici à fond. Sans souffler, il dévore les dernières miettes de vitalité de l'assemblée exsangue qu'il achève sur le palier. On meurt aussi sous les mots d'inconnus. Les 4 heures de théâtre expérimental en position de fœtus ou de reclus. La pièce s'éternise, l'audience bâille, l'auteur vise l'immortalité. Une réplique de plus, t'as pris un siècle, t'es décédé. L'oraison funèbre des applaudissements ne suffit pas à te redresser sur ton séant. Même qu'à la sortie, tu prends la noire berline de ton Uber pour la barque du sinistre charron en route vers l'enfer. Qu'il soliloque sur son présent ou qu'il déblatère sans s'arrêter, l'autre me casse, que j'en ai ou pas, les burnes. Faut-il qu'il me plonge tout vivant déjà dans l'urne? Éclaté, ventilé, dispersé je suis. Tes mots me faussoient en un enterrement où des pelletées de terre s'abattraient sur mon corps vivant. Tu n'échanges pas, tu déverses sur moi la poubelle de ton cerveau en chaos. T'écoutes pas ton cœur, alors tu me mets KO. Tu regardes, tu cherches dehors ce que tu vois pas dedans. Ton vide, ta solitude, ton ennui. Mais garde-le pour toi. Qu'est-ce que j'en fais moi dans ma vie? D'ailleurs, stop, fini de t'écouter. Je me lance, je me branche sur mon silence, je tends l'oreille et je m'entends. Allez, un peu de constance, encore de la patience, je le sais, je le sens, je la tiens là ma chance.